No. Fixed, five octaves of fixed prices. Khali 750. 463. 373 dikhai. Etu sobse best, running model tu etu choli ase ami khan. Moi Monday ahi. Hoi, takhan Tripura na, Tripura. Khuli kena ase, 373. Mola machine laga. Machine laga. Hoi. Etu wala hobo. Kali Indian tu ahi. 13,900. Etu wala. Ki laga ase? Yamaha. Yamaha. Five octave. Range tu etu ase ki? Etu Difference, aro etu apni international tones khan bishi dibo. Aro i400 wala Indian music khan bishi dibo. Kiman ase? 11,800. Etu tu 19,000 na? 13,000. Oh, electric laga, electric laga kiman ase apni? Oi. Yeah.